Huria na hinaholongan ni Tuhata, songon parbisar ni mataniari na mandodangi portibion, songon ima bisar barita nauli na pinabotohon tu portibion. Nungatalu sorop ni hamatean, ay masama na sodung siat tu pikiran ni jolma, nungahehe Kristus yan namate, natuk manorusi sahat tu suhi-suhi ni roha ni jolma naung maddate. Di bagasan las ni roha si songoni, upasahat hamima, selamat Paskah ma dihamu saluhutna. Selamat Paskah ma nang dihamu. Paskah ima barita nauli na pasuang pakirimota. Songon obun na mamornohi tano na hasang, songon ima haheon ni Jesus mamornohi rohata na uwasan diaka na tahirim. Dang tartiop tanoman ni Jesus, nungarap iba na dohot hita, madjow guarta, jala pasuang roha na usang madate dohot pakilalaan na tarhatos. Tahalason ma hamonangan ni Jesus parholongi, na pasuang ngoluta tu hajongjongatta songon akka na niasyan na. Alamangolu do Jesus, dang be mabiar hita majalahi ari na nangro, ala taboto sitong do padan ni Tuhan itu hita. Tasoba may bana di bagasan toddi dohot hasitongan marede mahita. Mar hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon, amin. Unang homa biar, au do bonana dohot ujungna, na mangolu do jalanong mate do au na jolo, jala idama, ahu do na mangolu rodi saleleng nilelengna, jala diau do anak hisu ni banuatoru, dohot hamatean, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, na madok mauliate do hami tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean marhite-hite hamamatemi,
Ala disondangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na mangolu hami ala ni haheheomi. Dang pola be mabiar hami mida hamatean, ay hodo ulu nami, ruas mudo hami. Di pautsatodo hami sian haholomon tu hatiuron, sian hamatean tu hangoluan. Atong pargugoi mahami mamuji dohot mangoloy ho ari-ari. Pasanga poko di bagasan haporseaon na mangolu, paimasahat hami tulabungmu. Amen. Maredehita. Tatangihon mapatik ni debata di pesta parjolo parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus. Imanatar surat di buku Kolose bidutolu, sian ayat sada sahat rodi ayat 2 songonomma di dokdisi. Asamolo naung rap hamu di pahehe dohot Kristus, jala hamu ma akka na digijang, ay disido Kristus. Hudul disiamun ni debata, akka na digijangi ma parrohahon hamu, unang maaka na di tanoon. Rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hobar tupatik mi. Amen. Maredehita.
Katopoti ma dosata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Para siroha na sumurung midahami. Uparhatutu hami jala hutopoti hami do dosa dohot pangalausion nami na gudangi. Tatap mahami marhite asi ni roham. Jala sama dosa nami saluhut na. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songonodo hata ni Jehovah. Unang ho mabiar ayaw do siluluhon ho. Nunga pola hujo guarmu au napunaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mare dehita. Tatangihon mahata ni debata, turpuk epistel di pesta parjolo haheheon ni Tuhan Yesus. Ima natarsurat di Hosea biduonom, mamukas yan ayat sada sahat rodi ayat onom, tajahama marsikat soring. Beta hita asamulak hita tu Jehovah, ay nunga ibana mangaribahi, laos ibana pamalum hita. Nunga ibana mamungangi, laos ibana manaore hita. Say manada mahita, say ringgas mahita mangyahi parbinotoan di Jehovah, tudoson buhas yang ngarido sitong ni habibisarna, jala say narodo ibana songon udan tuhita, songon udan nene na mamornohi tanoy. Di baheni hubarbar nasida marhite-hite akka panurirang, hubunu nasida marhite-hite akka nasian pamangaku, gabi bisar akka uhupu songon panodang. Ido sahatna, martua doakan atu mangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Mare dehita.
Sahatidakon ma haporseaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa haporseaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatudosan, na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya to di parbadia, adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuhuman ni Silatus, na matetar pajal doy bana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu diari patoluhon, na manaik tu surgo lahohudul tu siamun ni debat. Amanai pargogo na so hatudosani, disimai bana pay mamulak sogot tu tanoon, manghumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sadahuria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot dihasasaan ni dosa, dohot dihatai na maddok. Mula mangolu dosogot daging ni halak na umate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Tabegema kor sian punguan inahana laus diudutima tu ina Debora.
Tabegema tikting namasa dot si pamasaon di huriata. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhut na. Tapai huti-hut ma titing nama ragam di minggu ta. Minggu tanggal 5 April 2026. Na parjolo goarni minggu. Goarni minggu ta sadarion 5 minggu pasca parjolo parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus. Topik minggu hehe Yesus di ari patuluhon. Napaduahon kelompok KOR tu permingguan tanggal 12 April 2026 di pukul 7.30 en harmoni ama huria HKBP. Pukul 10 gabungan paropuan ama Salom. Di pukul 10.07 ama Jericho HKBP. Napatuluhon amplop pembangunan. Di hari Minggu sadarion saudo patupaon ni huriata papungu amplop pembangunan tapasahak mai di pelean napaduahon. Napaupaton pertangyangan sektor. Di hari Selasa tanggal 7 April 2026 di sektor Korintus di bagas ni keluarga Nyonya Siagian Boru Saragi. Di sektor Judea di bagas ni keluarga Lubatoruan Boru Purba. Di sektor Kanaan di bagas ni keluarga Insinyur Simanukalit Boru Huta Barat. Di sektor Efesus di bagas ni keluarga Simangucong Boru Manurung. Di sektor Galatia di keluarga Simajutak Boru Simatupang. Di sektor Filipi di bagas ni keluarga Nyonya Tobing Boru Siaturi. Di sektor Philadelphia di bagas ni keluarga Nyonya Hutapea Boru Tapu Bolon. Di hari Rabu tanggal 8 April 2026 di sektor Sion di bagas ni keluarga Dolok Saribu Boru Manurung. Di sektor Betania di bagas ni keluarga Manulang Boru Pasaribu. Di sektor Roma di bagas ni keluarga Asinaga Boru Raja Guguk. Di sektor Nazaret keluarga Nyonya Nainggolan Boru Simanjuntak. Di sektor Kolose bagas ni keluarga Siregar Boru Simajutak. Di sektor Bethlehem bagas ni keluarga Kamanalu Boru Panggabean sekaligus Mangapuli. Alamat Boima Tabereng di Warta Naung Adong. Napalimahon di pasca kedua hari Senin tanggal 6 April 2026 ima pesta pasca paduahon di Patupa Huriatado permingguan masuk pukul 10 sia wib asaretama hita saluhna madohoti permingguani. Kelompok KOR pasca paduahon di pukul 10 sia gabungan paropuan dohot gabungan ama. Napaunopon rapot pembentukan panitia tahun transformasi dohot pesta gotilon 2026. Di hari Senin tanggal 6 April 2026 pukul 20.30 dung sipul permingguan pasca paduahon tapatupado rapat pembentukan panitia tahun transformasi dohot pesta gotilon 2026. Husosoi hami matu aka utusan sektor asaro madohoti rapoti hobar tu naung diundang ni huria marhite parhalado sektor. Napapituhon amplop diakoni sosial. Di hari Minggu tanggal 12 April 2026 naneng roon patupaon ni huriat tado papungu amplop diakoni sosial huria. Napawaluhon torop ni ruas nama dohoti parmingguon di tanggal 20 sia Maret 2026 godangna 737 halak. Di tanggal 31 Maret 2026 manang pesta pasion parjolo
godangna 142 halak. Di tanggal 1 April 2026 menang pesta paduahon godangna 150 sia halak. Di tanggal 3 April 2026 ima di Jumat Agung godangna 1.325 halak. Ulaun Nabadia Jumat Agung godangna 1.012 halak. Napasiahon ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran godangna 15 halak. Ulang tahun pernikahan 2 kepala keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 6 April saha tu tanggal 12 April 2026. Hatani debatan apa si kopon lasni rohamuna tarsurat di Jeremia bidu 20 sia ayat 10 sada. Ainu ngatakas suboto sakap akana husakapi taringo tuhamu ninna Jahoba. Sakap hasona ngaddo tahe dada tuhamagoan asa au mangalehon tuhamu ujung nahinalunguton muna. Napasapuluon pelean iuran diakoni sosial huria. Torop napasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di Bagasan mingguan godanga 5 kepala keluarga berjumlah Rp575.000. Pelean bulanan manang tahunan torop napasahaton pelean bulanan manang tahunan di Bagasan mingguan godanga 5 kepala keluarga berjumlah Rp685.000. Napa 12 hon keuangan huria. Huria godangna 10.757.125 rupiah. Pembangunan 3.605.400 rupiah. Sentralisasi manang tu pusat 20.566.175.000 rupiah. Jumlah 37.190.500 rupiah. Molotung adong pilihan naso tercatat manang salah reaksi aka piliani asa dihubungi hami matu parhalado radedo hami padenggaton. Mulai ate mahu pasahat hami tu sudah ruas nong pasahaton pelean bulanan na dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan April 2026 dohot hamolateon. Tu akan naso pasahat dope taingot maamang inang makarikoton pasahatosa ganu bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe. Akatiting manang informasi naso hujahok kami suang songonima nang titing parhepengon lengkap boima tajahadi harotas titing manang warta jemaat digital naboi dipidai marhite barcode manang QR kode naung rade di bangku tabe. Songonima titing namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata. Saya dipasu-pasu tuhat tama peleani bahen sangap di goarna. Surat si jahaon sian pesan pasca Eporus HKBP tahun 2026. Salam sejahtera di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Sang Raja Gereja yang telah menang. Pasca merupakan peristiwa agung dalam sejarah umat Kristen, yaitu kebangkitan Tuhan Yesus Kristus dari antara orang mati. Dalam arus perjalanan gereja, Pasca menempati kedudukan yang sangat sentral, sebab darinya kita menyingkap makna terdalam dari Natal dan peringatan kematian Yesus. Kebangkitan Yesus adalah proklamasi kemenangan atas maut. Inilah dasar iman kita, karena Dia hidup. Kita pun memiliki jaminan kebangkitan dan kehidupan yang kekal.
Pada tahun ini kita merayakan Paskah di tengah-tengah dunia yang masih bergumul dengan berbagai krisis multidimensi. Mulai dari krisis moral, ekonomi, ekologi, politik, hingga krisis kemanusiaan. Bayang-bayang kecemasan global semakin nyata seiring dengan meningkatnya eskalasi konflik di berbagai belahan dunia yang mengancam perdamaian dan memperberat penderitaan umat manusia. Dunia seolah berada di ambang keputusan. Namun demikian, kubur yang kosong memberi kepastian bahwa kasih dan kuasa Tuhan tidak pernah dibatasi oleh penderitaan manusia. Paskah meneguhkan iman kita bahwa Allah tidak membiarkan dunia ini melaju menuju kehancuran, melainkan sedang menuntunnya menuju pemulihan. Kebangkitan Kristus menjadi bukti nyata bahwa kedaulatan Allah melampaui segala ketakutan dan kecemasan kita. Sejalan dengan orientasi pelayanan HKBP tahun 2026, yaitu pengajaran iman di tengah-tengah keluarga, Paskah memanggil kita untuk membawa kabar kemenangan ini kembali ke dalam rumah tangga kita. Keluarga sebagai gereja kecil merupakan unit terkecil sekaligus terpenting, tempat di mana pengajaran iman dimulai, dipelihara, dan dihidupi. Dengan demikian, setiap keluarga dipanggil untuk hidup seirama dengan kehendak Tuhan, mengasihi kehidupan, dan menjadi saksi kebangkitan Kristus. Kiranya terang kebangkitan Kristus menyinari kita, menghadirkan damai sejahtera, serta memampukan kita menjadi pewaris mata air dan bukan air mata bagi generasi mendatang. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Selamat Paskah, Kristus telah bangkit. Ya, sungguh telah bangkit. Huria Kristen Batak Protestan Eporus, Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST. Molehate, songonima titing namasa dihita. Tabigima korsian ama Jericho.
Marede mahita huhut ma tapapungu peliata pelian sada a dohot sada b. Da. Damini debatana sumurung sian saluhut na roha,
Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Hatani debata barita nauli di pesta parjolo Paskah parningotan ari haheheon ni Tuhatta Yesus Kristus sadarion hamunaka damang dainang dohot remaja naposo dienet sian sada Korintus biddu 15 ayat sada 1 ayat 10 sada. Songonom mahatani Tuhatta tarsurak di sita pahutihut ma huzaha madihita. Alai naing ma pabotohonok kutuhamu akadongan barita nauli nahu baritahot tuhamu naji nalomuna naung gabe hajongjongamuna. Laos ido parhitiamuna gabe malua namun ditiup hamu hata na binaritahot tuhamu. Ia naso sadok magopo hamu porsea. Aisian mulana hupasahat tuhamu na hujalo. Odo. Nunga mate naung mate do Kristus ala ni dosatta hobar tu natar surati. Naung tartanom do ibana gabe di pahehe di ari patuluhon hobar tu natar surati. Jadi di pataridahod do dirina tu si kepas dungi tu na 12 dungi di pataridahod dirina sahali tu lobi 500 dongan na tumorop sian akai mangulu dope deba do naung modding dungi di pataridahod dirina tu si Jakobus dungi tu akka aposteli sudena alai di pudini saluhut nai di pataridahod do ibana nang tuau natardok tubu di nasotikina ai ahu do nau memet sian akka apostel nasotamado ahu nian goaron apostel ala naung hulele huriani debata alai nadia unuaeng siana sinirohani debatado ubain nadapot jala dang na magopo asiniroha na tuahui ay gumodang do nahu ulahon sian nasida saluhutna alai dada au tahe asiniroha ni debata na tuau ido atong manang au pe manang nasida songonido parjamiton nami jala songonido gabe porsea hamu ido anggo sahatna. Selamat Paskah ma dihita saluhutna. Hamunak kadamang do dainang adong do rupani manang na piga-piga sian aktivitas baik di ngulu siganupari manang di ngulu parhuriaon. Boy madabu tu holan sekedar tradisi, hanya sebagai tradisi hasomalan. Ujungnya diulahon ni baala somal. Dang adong sesuatu asing ni, dang berkaitan ni boy do dang berkaitan tu hal-hal na spiritual. Dah holan gabi madabu tu hal-hal na lahiriah. Jala boy do masa yak kamanginang nang di nama westahon ari haheheon ni Tuhan Yesus. Gabi holat tradisi. Molot tasuliki zonwaing tasukun jala taingot ahamana somal di pesta Paskah taulahon. Adon-adong telur Paskah ado muse lapet ado pe muse jadi molo swadongon itu heran adong guna hurang ala ngasomal buah-buah ijuk ala tanggap doi sebagai rutinitas boy do dang pola di hari koton terbukti na sugot dang pola dong 100 salak naro alai lape ibaradi do lobi tu 200 salak
bahasa anga somal. Dang dihehei berhatai lah memaknai ala nunga holan sekedar tradisi. Padita pedang ro, situa pedang ro, bohama ruas naro. Ise mamakir pasi. Alanya nga tradisi nga somali. Anggo sudah bertugas do dang pola ro. Anggo soalana maragedda, anggo soalana papungu pelean, anggo soalana somar jamita dang pola. Alanga hola tradisi. Sehingga tidak ada yang membangun sesuatu yang bisa semakin menumbuhkan bagaimana kita merespon kehidupan kita ketika tidak memiliki makna spiritual ala holan hasomalado. Sia turpu jamita do hita kamanginang di patorang hatani di bata taringot tu hal-hal naikon parwahonota asa marhite pemahamani pemaknaan ni paskah haheheon ni Tuhan Yesus lam tarida dampak nama korhon lam tudengganna pemahamata. Jadi ada proses di situ amanginang, ada siklus iman yang berakhir kepada bagaimana kita merespon hidup. Dimulai mai sian mabege mendengar kisah kebangkitan Yesus. Kemudian masuk itu kepada memahami itu pikiran. Kalau informasi dipahami dengan baik akan direspon juga dengan baik. Lalu masuk kepada mengimani, dihaporseai. Dan setelah diimani baru berakhir kepada menghidupi dalam kehidupan kita di tengah keluarga. Adong siklusnya terjadi pembentukan satu karakter dan cara hidup orang-orang yang sudah menerima kebangkitan Kristus. Jalaido dihirim apostol Paulus tu Huria Korintus, maunya kebangkitan Kristus itu harus berdampak. Maka dia memulai menjelaskan tentang peristiwa kebangkitan Yesus. Nah perjolo di Pabuaibana do bahwa kebangkitan Yesus itu adalah fakta sejarah. Itu bukan fiktif, bukan fiksi. Itu bukan mitos. Maka dia mengawali bahwa berkhotbah dia tidak sedang membuat satu opini tentang satu hal, tetapi sebuah fakta, sebuah hal yang faktual. Nah, sitong benar-benar terjadi dengan kebangkitan Tuhan Yesus. Ido sadipat orang ibana meyakinkan secara sejarah. Tuisi do parjolo ibana pajupang, parjolo sa sitong tu si Kefas mate, isi mai si Petrus. Dung tu si Petrus tuaka si sehanna pajupang do dungi didokon pajupang do musi Yesus tu lobi sial 500 salak. Dia bertemu Yesus, masih berjumpa dan menampakkan dirinya kepada 500 orang lebih. Dan dia tegaskan lagi, dan dari antara mereka masih banyak yang masih hidup. Di bado nong mate ninai bana. Hamunak kadamang dok dainang oddo parjolo jobonana taringot tu kebangkitan Yesus, bahwa itu bukan cerita dongeng. Yang jelas memang kita sulit memahami itu. Maul do tatu si alai do nakaningani. Setiap informasi yang kita dengar tentang itu jangan berhenti hanya sebatas di pikiran. Alai kod diproses ma turoha untuk mengimani. Karena kebangkitan Yesus itu nyata, maka ada satu hal yang harus bisa dikeluarkan oleh keyakinan itu. Ahamaya manginang. Molo porsea do hita tutu do Jesusi hehe sahat tu parka porseota gabe ido mabakita dengan satu keyakinan bahwa janji-janjinya, janji-janji Tuhan tentang masa depan kita akan dia wujud nyatakan juga. Nyata. Bodoh tak jalu siap pikiran tayo di Tuhan Yesus, logika daw.
tang dapat akali. Alita sukuma akaina ngakamang. Boy do taha porsiai bohama sade patta manang songod dia tong godang boy. Anak-anak kami remaja dan naposo bulu sudah dapat secara logika menggambarkan bagaimana masa depannya nanti. Tentu tidak ada yang bisa menjamin. Maka ditanya ulang, apakah percaya Yesus bangkit? Sebagaimana kita percaya Yesus bangkit, maka demikianlah juga kita percaya bahwa Dia, Yesus yang bangkit itulah yang juga akan memastikan masa depan kita pasti ada di tangan Tuhan. Amin. Dan ketika kita mengalami sesuatu kebingungan, songonak kasih seani, ketika mengalami kebingungan soal kebangkitan Yesus, sepertinya saat ini kita sedang berada dalam hal seperti itu. Bingung go hitan waing mame madalani nguluon, pagoda kusi pikiran do siol sohonon. Terlalu banyak hal-hal yang harus kita pertimbangkan sehingga bisa kurang menikmati kehidupan. Alai nakin solusina ima perjumpaan dengan Yesus, itulah yang membuat mereka semakin percaya. Jala ido tagamo nakamanginang. Perjumpaan kita dengan Tuhan Yesus lewat Paskah, lewat ibadah-ibadah kita, lewat doa-doa kita ini memastikan kita akan menjalani kehidupan yang penuh kesimpang siuran ini dalam keyakinan Tuhan menyertai Immanuel. Adong kepastian. Napa dua hona muna kadamang dok dainang aladung di patorang apostol Paulus gabe di pastihon ibana ma bahwa kebangkitan Kristus itu adalah inti dari keselamatan manusia. Jadi Paulus menekankan bahwa Kristus telah mati karena dosa-dosa kita, itu tadi sangat begitu jelas diuraikannya. Ia telah dikuburkan dan ia telah dibangkitkan pada hari yang ketiga, dan dicatat di situ dengan huruf bold sesuai dengan kitab suci, sesuai dengan yang dinubuatkan. Jadi kematiannya itulah yang membayar hutang kita, hutang dosa kita. Dan kebangkitannya membuktikan bahwa pembayaran itu telah resmi diizinkan oleh Tuhan Bapa di surga. Jadi iman kita itu harus berpuncak pada kebangkitan Yesus. Puasa manginang, Paskah, Jumat Agung atau kematian Tuhan Yesus tanpa Paskah itu hanya sebuah peristiwa tragis. Dangan pola dong asing nii. Mula dong mate tentara Indonesia na sedang bertugas telu halak sebagai anggota pasukan PBB untuk menjaga keamanan di sana. Itu peristiwa tragis. Yesus mati dengan cara kematian yang tidak wajar. Itu peristiwa tragis. Lalu apa yang membedakannya? Kebangkitannya. Haheheon naido mabaik gabi berbeda. Ido asadisido porseota. Maka kita memiliki Tuhan yang sudah mengalahkan kematian. Ngaita luhobe hamatian ini. Karena pasca kematian Yesus itu menjadi agung. Jumat Agung menjadi agung karena sosok, karena tokoh, karena pribadi yang dibunuh dengan disalibkan di sana ternyata bangkit pada hari ketiga. Anggodang holat Jumat biasa doi. Jumat biasa nadong di arisa dari imate dang adong bedani itu molo adong hari Jumat modding dungi dibayar di rumah duka. Setelah itu selesai, tidak ada bedanya. Tetapi Yesus yang bangkit itu, Yesus naheheima na gabe memastikan ada bedanya. Dan itulah yang pertama terjadi dalam secara dunia. Dungin apa tuluhon ak kadamang dok dainang molo nunga ta porsiai kebangkitan ni Yesusi dasar ni haporsiaota laos ido muse dasar dari perubahan hidup kita. Dasar dari perubahan hidup. Paulus tadi menyebutkan dirinya sebagai yang paling hina. Dan dia sebutkan dirinya sebagai anak yang lahir tidak pada waktunya.
Au manau me sian nasida sude jala au ma natardok tubuh dina sotikina nebana. Lahir tidak pada waktunya. Bahasa idok songoni ala di tonga-tonga ni semarak ni kebangkitan Kristus, justru dia hadir menjadi pembunuh orang-orang Kristen. Salah tanggal menurut haporsionna. Au maniat tubuh au ditiki, barangkali seperti itulah dulu kita maknai. Ditikirap doh Yesus dan melihat segala peristiwa, maka dia tidak akan pernah menjadi pembunuh. Alai pikiran nadoi, anggo debata marsakap. Bagaimanapun jalan hidup orang, bagaimanapun kejahatannya, bagaimanapun dosa-dosanya, dia bisa akan diubahkan oleh Tuhan. Manang buhape akka perdosauta. Alanina perlu disi siap bagi patuluhonon ima perubahan hidup. Tajah majo disia manginang nakin ayat Korintus 1 Korintus 5:10 ya. Tetapi karena kasih karunia Allah, aku adalah sebagaimana aku ada sekarang, dan kasih karunia yang dianugerahkannya kepadaku tidak sia-sia. Basongoni do HP ni bana on omma au napa botohon dang marisuang asini rohanai, bahwa kasih karunia-Nya tidak sia-sia. Maka jika Paulus sebagai seorang penganiaya bisa diubah menjadi penginjil luar biasa, maka dapat dipastikan situasi hidup kita manginang mungkin yang terlalu kelam, situasi hidup kita yang mungkin terlalu gelap, Tuhan pasti bisa mengubahnya dengan kasih karunia-Nya. Kebangkitan Kristus memang memberikan kita kesempatan kedua untuk hidup menjadi orang-orang pilihannya. Jadi mulo gagal hita manginang nuaing dang akhir ni sudi kehidupan ni. Ini bukan hanya sekedar penghiburan biasa. Dak kola na pula-pul botino ni. Dang songonak kapak kata yot tarupani molo mangapuli dipaksa hita mandok kata de sabar mahu idadah. Ngasonang bebana arung musim madokon ngamelu besahi na aine dia do namelum nangin na rohate mulu melum bian hipas ma ngamelu besahi na alai molo idokko bangaso biak kasih tahu nonna iya sudah berhenti ai mulu melum sahi wado sehat mada masih jalangan mah hitamu sedung sehat kan. Jadi ini bukan kata-kata kosong apa yang disebutkan oleh Rasul Paulus, bahwa kegagalan-kegagalan kita itu segalanya bisa diubah kembali lagi kepada awal. Bagaimana kita mengimani itu benar-benar? Tidak hanya sebatas tradisi, tidak hanya sebagai konsumsi pikiran, tidak juga hanya sebagai ilmu pengetahuan. Ay gudang gono engot jolma anggo bibeli ngai ilmu pengetahuan. Nama lo berdebat. Alehola dipanggil apalah sosial dan anggo apalah 25.000 sebulan penamaolan. Hape lau tuibana doi. Boy musida gumudang tuibana i. Itu 200.000 dosa tahun. Onom sa keluarga marsahi opak ngasadia. Nah, ketika firman Tuhan itu hanya konsumsi di pikiran kita, nah, ya batasnya seperti itu. Dalam tahiri bo, dang adong dihitau jol manarong di portibion nasi tong sude. Tung BHP habadion na menurut ukuran di jolma sude do hita mardosa. Sude do hita butuh kasih karunia. Kita semua butuh kasih karunia dari Tuhan. Maka mari kita respon itu dengan kesadaran dan iman, supaya dengan firman itu kita bisa diubah, hidup kita diubahkan. Itu tadi makanya jika Paulus seorang penganiaya bisa diubah menjadi penginjil luar biasa, maka situasi hidup kita yang terlalu kelam bagi kasih karunia Tuhan itu tidak akan sulit untuk, bukan sesuatu yang sulit untuk diubah. Alania kadamang dok dainang pesan pasca sadareon, jangan sia-siakan kasih karunia Tuhan. Unang marisuang tabain. Jangan sia-siakan segala upaya kita untuk beribadah setiap 52 minggu dalam setahun. Pertanggiangan sebanyak 42 kali dalam setahun. Unang marisuang tabain.
Dan itulah yang disampaikan oleh Rasul Paulus. Paulus mengatakan bahwa baik dia maupun rasul-rasul lain, dan include kita semua, kita harus menjadi pemberita-pemberita kebangkitan Kristus. Gabe di Zoma hita sebagai kotras terakhir amanginang, teguhlah memegang Injil, jangan goyah. Gudang gua nama baik kita marsak madeli alai molong nga dibagasa barita nauli hita margogodo hita sulahutna. Kelemahan kita biarlah Tuhan bungkus siapapun kita, karena dengan bungkusan kasih Tuhan kita akan sanggup merespon segala sesuatu. Dan yang terakhir, bekerjalah lebih giat lagi. Ngata haringga sebeulau tamanginang molonung nga tahabur jiwa matorus di bagasak kasih tongan. Seperti Paulus yang merespon kasih karunia itu sebagai kesempatan kedua baginya untuk hidup di dalam Tuhan. Dia bekerja keras untuk memberitakannya. Demikian juga kita, mari kita bekerja keras semaksimal mungkin. Apalagi matu hal-hal na berbau soal asini roha dohot kepedulian. Unang adong kalimat nama dokon, elo jakku diriku serta bagajikku. Teorinya ka naso merdebata dosong. Biarlah dengan kemurahan Tuhan, anugerahnya yang sudah dipersiapkan bagi kita setiap hari menjadi motivasi bagi kita untuk terus bekerja, berjuang menjalani kehidupan dalam motivasi kebangkitan Kristus. Selamat Paskah, Tuhan memberkati. Amin. Mau lihat ya Tuhan, apalah di perpunguan nami di bagasan permingguan Paskah sadarion, sahur dohatam na saya totong manungguli haporsion nami. Di hayon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus nagabe si palua dohot si pangulu di hami asi maroham sayurupi hami laho makkanguluhon hatam dongani hami ali Tuhan asa margogo ayu boto hami nagale do hami tungu nangaka persoalan nabalga tunga pala name me petong do boita lu hami Tuhan ala ni haduson nami i sai marasini rohamaho patupahod di hami asini roha songon na pinamasam tu na posom apostel Paulus asa taruli hami Tuhan digogo na baru laho mga duping ulo namin na maol gudang aka naboy gabi patubuhon holso gudang aka na mabibiyari gudang na mabellomos roha nami halay haheheomi papos roha nami ali Tuhan Yesus gari hamati ani nungal taluhok ko gari aka pardosay dito buso alani pos roha nami hami pe suri hami na pungulison dohot masa depan nami pe totongo di bagasan asini roham pasautomu yali Tuhan di bagasan asini roham urubi mahami dia kahgalion nami tuturi hami Tuhan asa tunggu parehai hami ngulu nang pinay baru ni hayon ni Kristus asa monak kami mangadupi ngulu namion pinuji maguarmo rodi saliling nililing na amen. Mari demahita sian bukwede nomor 635 ayat sadaro uduk nalos disima hita pasato peliap paduahon dohot amplop tu pembangunan.
maliata. Ale debata manami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasan na mauliutos. Hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparasya kami pilihanon pati bulho na rajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asa alam hutad hami godang ni silehon-lehon mi tu hami, asa alam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami jala para siroha. Mauliate maroha nami jala pujion nami ho. Ala naung ditubuh ko hami padua halihon sian godang ni asini roham. Tu pakirimon na mangulu marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate. Nunga gabi si palua jala si pangulu anak mi di hami. Jala ibana Tuhan nami. Ibana ulu nami si ihut tonon nami. Namarlas ni roha dohami nuaing marningot haheheon nai. Nunga talu si bolis, talu hamatean, talu banuatoru. Dang mabiar behami mida hamatea do soropna, ay nunga monang Tuhan nami, ulu balang nagugui. Ibana do manogihon hami sian hamatean tu haheheon sugut. Alani iuban na hupangido hami, saya si maroham, patogu maha porseon nami maniop barita naulii. Asa unang ganggu rohanami di nahubulus hami hamatiani. Sai sungguli marohanami doho rohani dongan nami. Asa raphehe hami sian parrohaon na buruhi. Asa tarulahon hami parangin na baru. Sai pasu-pasu mahuriam dohot parbarita na uli. Na mamaritahon haheheon ni Tuhan nami. Asa lam tersunggul akan napidem roha jalahehe siad dosa nabi. Sai papos marohanami makaporsiai naung mardame jala mardomu hami tuho ala ni pardengganan na pinatupan ni anakmu. Sai pasabam jala pamalum marohanami. Topa marohana ias dohotod di namarsihohot di bagasan hami. Asa tarhajong jokon hami. Naung pitor hami ala ni hatigoran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Sai sungguli mapakirimon na mangulu di hami. Asa tarapul rohanami marningot akadongan nami naung zumolo ni alapmi. Jala asa tarapul rohanami manaon sitaono diha sianganon. Saya puli ma akana matean, na dangol, na pogos, na somarama somarina, akana mabalu, dohot akana malungun tu Banua Gijang, marhite-hite haheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaummu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaw songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Mahamu di bagasad dame jala jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamahu. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tu todim. Anong 65? 635.